Tenang, tenang, tenang. Gerak, keluar. Maju, Sober. Gas, kaluar. Kaka tarik! Tarik, Kak! Sebelah situ. Jauh, jauh. Kolaps dia punya ini. Bagus, bagus, bagus. Oke, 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 oke. Dua deng beta, dua deng beta. Dua, weh. Balik kiri, balik kiri. Tangannya lo. Sukung jatuh, sukung. Lagi, lagi. Weh, anjing deh. MC, MC, MC. Duel, duel. Lapas kaki, lapas kaki. Kelvin. Kelvin, apa nih, Kelvin? Langsung, isi. Langsung, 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 Omer. Kasih! Manis, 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 manis. Fadlin, siapa punya Fadlin? Gerol. Belakang, belakang. Awas ya. Di muka dia. Di muka dia, di muka dia. Di muka dia langsung. Keren, keren dia, keren dia. Hati-hati, hati-hati. Bola ada, bola. Lempar sana. Lempar sana. Lewat. Wasit. Pergantian pemain dari Pemuda Gasing, keluar Victor nomor punggung 7, masuk Derby nomor punggung 21. Eh, diam! Bagus, Yong, eh. Kanal, kanal, kanal. Olap masu, olap masu. Belakang se, belakang se. Kiri, kiri dua, kiri dua. Ayo. Ulang, langsung, jang kas bola, ulang, jang kas bola. Bagus, bagus. Oke, oke. Kita mundur, hitam, jangan bola. Oke, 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 oke. Up, up, up. Baik, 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 baik. Kasih ruang, kasih ruang. Jalan, main. Atas, atas, atas. Atas. Lari. Kartu. Kira turun cepat, Pele. Ayo, ayo, ayo. Jalan, jalan, sini. Ya sudah. Biar, biar, biar. Nanti orangnya. Gerak, gerak, biasa, gerak. Biasa, gerak. Dapat saya. Masuk, masuk, boleh. Dapat saya, kalah. Ah, dua tuh. Lagi, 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 coba. Kuat, kuat. Weh, kasih. Ayo, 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 ayo. Bek kanan, bek kanan, kanan, kanan. Mau masuk. Kasih. Ini. Atas. Jang lewat ya, dua jang lewat, dua jang lewat. Oh. Hei! Balap dia punya. Kasih. Tiga, tiga. Wasit, pergantian pemain dari Glory, keluar Omer nomor punggung 14, masuk Celo nomor punggung 7. Demikian pertandingan di jam yang pertama dengan skor sementara 0-0 dan akan dilanjutkan dengan babak adu penalti.